Izri n waḍu. Zri, zri, ay izri, izri-w yezrureg am waman, ɣef zik-nni ɣ-d-yettawi, f zzman ideg ulac zzman. Zik-nni nnan aḍu, s wexxam-is am nekni, belḥara nettat yesɛu gar yilel yakk d igenni. Ḥala ɣur-s ma tufiḍ-t, snat tewwurt ay deg-s, yiwet nnan annect n tiṭ, d tsegnit terra-d ɣur-s. Di tayeḍ annect n tyersi, uɣanim ur terni ara, dɣa bi d tasi-tagi, ihi la d-iteffeɣ d lebda. Yal mi ara yekker ad d-yeffeɣ, ad d-inneḍ agennur-is, asen-in-as d kra ara ineɣ, ay d-yemlal deg ubrid-is. Asmi ara yettwali akken, ad yekker Sidi Ṛebbi, dɣa fell-as ad iḥettem tuffɣa si tmecṭuḥt-nni. Seg wasmi d-iteffeɣ ssi, d ṣṣut-is ad yebbeḥbeḥ, ulamek islil umeskin ur yettaf ad yesrundeḥ, ad yuɣal yeggal yinna-s, nekk id-wen ar ass-nni, ma d tura ccedda n unzas i yegguran ar d iɛeddi. Am ass-a neffeɣ nestin, tin deg-s di lqedd-iw, tačurant ara yawin ad zuffeɣ ɣef yiman-iw. Ad ttsuḍuɣ, ttsuḍuɣ, ttiɣ kulci tinegnit, s taɣect-iw ad remmuɣ, ad snegreɣ ddunit.